كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Бугюн 17-нчи январь айда, 2022-нчи йыл. Барыбыз да Аллагь учун ниет этдик шу межитде суннат иътикаф этмеге. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу жыйылгъан мажлисибизни къабул этсин. Муну булан гюнагьларыбызны каффарат этсин. Иманыбызны, даражаларыбызны оьр этсин, я Аллагь. Аврувлары, къайгъылары, борчлары барлар, Аллагьу Таала гьар бир ишин енгил этип, къурашдырсын, я Аллагь. Амма баъд. Гьали бугюн шу Сулламул Мурид гелтирген эди бир ёлдашыбыз. Шу китапны бираз шундан охуп, шундан англавлу болсакъ. Бу китап не китап экенин билей, уллулар биле. Яйылма да яйылгъан китап. Тек муну бары да охуп англап да болмай. Бу Ильяс дадамны, даражалары оьр болур, язгъан китабы. Сулламул Мурид. Мурид адамны басгъычы деп. Биз арабызда сюйсек де, сюймесек де, Аллагьны валилерин сюегенлер, алгьамдулиллагь, кёп бар. Арабызда сюймейгенлер де бола. Яда сюймей англамайгъанлыгъындан, яда англаса да англама сюймейгенлигинден. Яда буса сюймей, оьзю эки янында гёреген устазыбыз деп, яда валилени ёлун тутгъанлар этеген терс ишлери саялы. Нече тюрлю ягъы бола, о саялы сюегенлеге яхшы, сюймейгенлеге де биревлеге англамайгъанына не этейик, англама тарыкъ. Акъны да, къараны да булгъап турмагъа да ярамай. Намаз шунчакъы, намаздан белгили зат бармы? Гьеч зат бармы? Намаздан белгили ёкъ чу. Ислам динни намаз багъанасы. Лап да оьзюню гьакъындан кёп сёйленеген зат. Болса да, шу намазны биревлер ярты къыла, биревлер мекенли къыла, биревлер тюз къыла, биревлер вообще намазны ярты-юрту, намаз къабул болмайгъан кюйде. Намазны ярты къылагъанлар бар деп, намазны къылмаймы болуп къалмайбыз чы. Намазны болгъан чакъы тюз къылмагъа, мекенли къылмагъа айланабыз. Шу саялы Къуранда да, гьадисде де кёп айтылгъан, асгьабаланы хабарларында да гёрдюк. Оьзлени караматлары бар, ажайып ишлер этегенлер. Боп-бошуна, оьз башына этип болмай эди чи олар. Аллагьны янындан шолагъа бир айрыча берилген гьюнер бар, гюч бар. Шо агьлю шо гьюнерге, шо гючге къайдан болду дагъы? Валилени ёлу булан, тюз юрюмеклиги булан, таза юрюмеклиги булан. Мисалы, биз устазлар, валилер деп эшитген сонг, нечик де шу китапны бир къысгъа зат бу, кёп уллу буса зат этмесе де, аз замандан, иншааллагь, бир охуп англарбыз. Башгъа бир китапда да 100% Къурандан къайры затда 100%, 100-ге 100 бары зат тюз бола алмай. Неге, адамны памяти бир-бирде бир затны ашып гетип язып къоя. Бир затны оьзю эшитгенге гёре язып къоя. О саялы шунда тынглап, шунда охуп, арив юрегибизде къабул этип, алгъанларын аларбыз, алмагъан адамгъа башгъа гючден биревге де салмайсан. Шу китапны язылгъан кююне де къарайыкъ. Шуну, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. للشيخ العالم الفاضل المرشد إلياس الداغستاني الصدقري الساكن في بلد ناوة، سلمه الله ونفعنا بعلومه. Ильяс устаз баягъы зияратгъа барма да баргъан эди шунда. Оьзюню гьакъындан кёп уллу уллуларыбыздан гелген, кёп шагьатларда гёрген, оьзюню валилигине, оьзю тюз юрюген адам болмакълыгъына кёп аламатлар болгъан адам. Шу оьзю, даражалары оьр болгъур, язгъан китап шуну. الحمد لله الذي, Аллагьгъа гьар макътав болсун. нечик язгъан китапны, не себепден язгъан, бу китапдан биз алма герек кёп маъналар болажакъ. Аллагьгъа гьар макътав болсун, оьзюню суннат ёлун муъминлеге арив гёрсетген, дей. Тюрлю-тюрлю зикрулар этип, оьзюню валилени юреклеринде эркин этген тюрлю-тюрлю нурлар булан. Валилени юреклери эркин, дей. Сен аз затны англаймысан, олар кёп затны англай. Сен аз затны гёремисен гёзлеринг булан, олар башгъа затланы гёре. وكشف عن سرائر أصفيائه الأخيار الحجب والأستار. Аллагьгъа гьар макътав болсун, оьзю сайлагъан къулларындан перде болгъаны, яшыргъан затланы ачгъан, дей. Яшыргъан затланы башгъалардан оьзюню валилерине ачгъан Аллагьгъа гьар макътав болсун. حتى رأوا ما لم يره الخلائق. Халкъ гёрмейген затланы о адамлар гёрдю деп айта. Аллагьны ажайып сирлеринен, ажайып ишлеринден. التي لا ينطق بها لسان. Адам тили булан англатып болагъан зат тюгюл. Гьали балны татывун адам, татыв билмеген адам билип бола. Тили булан билеген адам биле, билмеген адам билип болмай чы. Шону йимик бир Аллагьу Таала оьзюню къаркъарасына салгъан гьал болса тюгюл, пикрусу булан адам ойлашып да англап болмайгъан затланы гёрсетди. Гьали Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Миъражгъа кёкге чыгъып гелип къалды. Самолёт ёкъ эди о вакъти. Нечик къанатлары чыкъгъан, ёкъ къанатлары да. Нечик учду да, нечик барды да. Адам гьакъылы булан болмай шону къабул этип. Болмаса да, Аллагьны гючю, къудратына барыбыз да инанабыз чы. Кёкден янгур ява, токътай. Нечик токътай да? Не зат алдын яба ону? Не зат ону ача? Адам бир ойлашып, тюбюне гетип болмай ахырына. Ахыры Аллагьны къудраты деп гелсе тюгюл. بعناية لطفه تعالى واشتغالهم بالأذكار. Шо адамлар не зат булан етишеди шо даражагъа? Кёп зикрулар булан, тюрлю-тюрлю зикрулар этип, Аллагьны рагьмусу булан етишеди. Нечакъы зикру этсенг де болмайсан етишип, Аллагьу Таала сагъа изну бермесе. والصلاة والسلام على رسوله محمد. Аллагьдан салат-саламлар болсун оьзюню бийи Расулуллагьгъа, Мугьаммадгъа, سيد الأبرار والأخيار, бары да яхшы адамланы, яхшыланы бийи болгъан. الذي خصصه بقربه. Алай Пайхаммар оьзюню Аллагь хас этген, оьзюгер ювукъ этип, айрыча хаслыкъ берген. قاب قوسين, къавсайн эки, не, копьё къадар, шунчагъа да Аллагьгъа ювукъ болду деп, ювукъ болмакълыгъын англатды. Шонда Аллагьу Таала дагъы да айрыча Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам кёкге чыкъгъанда дагъы да кёп затны Пайхаммаргъа тёкдю дей. وعلى آله وأصحابه الذين, ону агьлуларына да, ону асгьабаларына да салат-саламлар болсун. Ондан уллу илмуланы алгъан ва тюрлю нурланы алгъан. Нечик алгъан? بفرط محبتهم له. Шарайыт бек гючлю сююв болмакъдан алды дей. Расулуллагьны бек сюймеклигинден алды. وبصحبتهم, Расулуллагьгъа сугьбат этип, ёлдашлыкъ этип, гечеде-гюндюзде шо нурланы алды дей. وقد اختص منهم أفضلهم بالتحقيق وأسبقهم بالإيمان. Расулуллагь да оьзю де хас этди асгьабаланы арасында айрыча оьзюню нурларын тёкмек булан Абу Бакр асгьабаны, радияллагьу ангьу, дей. Башгъаларына берсе де, Абу Бакргъа айтылагъан затлары башгъа болгъан. Хас затлары болгъан. Пайхаммар Абу Бакргъа башгъача салагъан гьаллары, зикрулар берип, Гъари Гьирада болуп деп айта. وأورثوها لمن بعدهم. Ва олар да, Абу Бакр асгьаба да, Пайхаммар оьзюгер берген гьалланы оьзюнде къоймай деп айта. Оьзюнден сонгулагъа да олар да гёчюрдю, етишдирди деп айта. Зикруланы талкъин этди. حتى بقيت آثارها في قلوب الأولياء. Аллагьны валилерини юреклеринде шу Пайхаммар Абу Бакргъа тёкген зат, Аллагь Пайхаммаргъа тёгюп, Пайхаммар Абубакаргъа тюгюл. Шо кюйде валилени юреклерине гелди деп айта. Заманны ахыры болгъунчагъа шолай тёгюлюп турады дей. Ва баъд. Гьали гелди бу сёйлемеге китапны гьакъында. فيقول العبد المذنب المفتقر. Ондан сонг кёп гюнагьлагъа тюшеген, оьзюню яратгъан есисине харлы болгъан къул, Ал-Мукътадир Ильяс бин Магьмудну уланы Ильяс бин Мугьаммад бин Амирни уланы айта деп айта, оьзю гьали оьзюню язгъан китабын. المولود في قرية عنترك من قرى Судахар. Судахар деген юртдан дей. من ولاية داغستان المشهور بين البلاد والأمصار. Дагъыстан деген шагьардан, белгили болгъан шагьарланы арасында дей. Китапны язма башлагъан себеби, вакътиси. لما أخذني رؤساء الرس. Орусланы башчылары мени тутуп алып гетгенде дей. وحبسوني, мени бегитип бугъавлагъа да, аякъларымдан да. وأرسلوني إلى السبير, Сибирге йиберди дей. Сибирни билесиз, байлап шо кюйде. وأنا كنت بلغت 53 سنة. Шо вакъти магъа дей, мени Сибирге йибергенде, 53 йыл бола эди оьмюрюм. وأسكنوني في نسكا من بلاد. Гьасили, шонда Сибирде бир шагьарда муну токътатды. وبعدما مضت فيها 6 سنين. Шо Сибирде 6 йыл оьтдю де гетди дей шо дей. 6 йылы. فأزيد дей, бираз къолай да гетди дей. أصابني مرض. Шонда аврудум дей. Шо аврув магъа бек къыйын болду дей. Чархыма, сюегиме шо чанчып яра салгъандай йимик гелди дей. Мен умут уздюм дей. Ва мени эки янымдагъы ёлдашларым да барысы да менден умут уздю дей, гьали шо гетежек деп ойлашып. Шо кюйде мен бир йыл авурдум дей. Мен рагьатлыкъ да, бир парахатлыкъ да гёрмедим шонда. Мени Заза деп къатыным бар эди. Алини, Судахарлы Алини къызы. Магъа къуллукъ этди дей, нечакъы сюйсенг де, гече де, гюн де ялмай. Мени уланым бар эди, Магьмут деп, магъа кёмек этеген гьар бир ишлеримде. Сонг магъа бир кагъыз гелди дей. Шо замангъы алимлени уллусундан, алимлени, алимлер, илму, шариат якъдан, гьар якъдан илмулу адамлардан, лап да кёп сюегенлеримден, Атауллагь ал-Имам фис-Сафагъар мин абракил къура, Атауллагь деген уллу алим гиши магъа айтды: «Шу сен тутгъан тарикъат ёлу бар эди чи, гьали мунда тутгъан ёлу бар эди, ону юрютеген ёлу бар эди. Онда гетгинчеге, шону гьакъындан баягъы алгъа гетип къалды чы дагъы, бирев де билмеди, не ёл, нечик юрютеди, нечик этеди. Шондан бизге бир баянлыкъ англатсанг», — деп кагъыз гелген магъа. Нечик шайыхлардан гелген, зикруланы нечик этме тарыкъ. Шонда мен шу авруймусам да деп айта. Къаркъарамда осал болгъан буса да, фикрумда осал болгъан буса да, гючюм де ёкъ эди деп айта. Китапланы айланып, къарап, излеп, гьар онда барып, мунда барып айланмагъа дей. Къолларым да осал эди деп айта. Шонда уланыма айтдым мен, Магьмутгъа. Язалы бизин шайыхларыбызны кимден, кимден гелген, шу Абубакар асгьабгъа ерли, яз. Ва вирдлерибиз бар чы юрютеген, эртен-ахшам охуйгъан, гьар ерде, гьар затда. Шоланы да яз деп буюрдум. Юрегиме гелген затны, оюма гелген затны да, терен маъна гьар затны яза эдим деп айта. Озокъда, шайыхларымны баракаты да бола эди деп айта. Олардан гелген гьал да, баракатлар да таймай эди. Дагъы палан затгъа къара, палан китапгъа къара дей туруп, шу китапны яздым деп айта. Шайыхлар, башгъалар не айта эди? فجاء بحمد الله, Аллагьгъа гьар макътав болсун дей. Шу сиз гёреген китап, шу кагъыз, письмо дей. Шу гелди дей. فجعلته تحفة له, шу уланыма да ва бары да бусурман къардашларыма да шуну бир байрам этип къойдум дей. Шугъар мен Сулламул Мурид في ذكر الواحد الغفار». Мурид адамны басгъычы бир болгъан гечеген Аллагьны эсгермекни гьакъында деп, мен оьргенмен, басгъыч йимик Аллагьгъа етишеген. Шулай ат да къойдум шу китапгъа дей. Сулламул Мурид. فنسأل الله تعالى. Аллагьу Тааладан тилейбиз. Гьали бу сагьат биз де, барыбыз да неге охуйбуз? Англамакъ учун, англавлу болмакъ учун. Шу биз охуйгъан дарсланы Аллагьу Таала шу китапдан бизге де пайдалы этсин, я Аллагь. Ва бары да биз сюегенлеге пайдалы, баракат этсин, нурландырсын, я Аллагь. Ва биз сюеген бары да ювукъларыбызгъа да. Ильяс адамны этген дуасы, биз де шогъар къошуп, еринде биз де этебиз дуа. Шо баракат алагъан кюй. Гьали оьзю тиледи чи, биз де амин деп айтабыз оьзюню дуасын. Гёремисен? Оьзюню гёрмесек де, язгъан затын гёрдюк, охудукъ, шону ортакъчылыкъ этгендей йимик болабыз. Шунда амин деп айтмай. آمين، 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 يا رب العالمين. بحرمة سر سورة الفاتحة. Алай къурдашларыбызгъа, ювукъларыбызгъа Аллагь пайдалы этсин. Бир де шексиз, бир де ойлашмагъан кюйде бизин сюювюбюз оьзлеге таза болгъан деп айта. لعل الناظر فيها, мени умутум бар дей, шу китапгъа къарагъан адам бар дей, бизге уллу айыплар этмей къояр деп умутум бар деген. Озокъда, Аллагь рази болсун, даражалары болсун, гьаракат этген гьайына. Балки табып болар дей бир ошибкалар. Шолагъа да гечип гёз юмуп къоярсыз деген. Уллу болгъанны айтды чы себебин, гьар китаплагъа къарап, гьа, мекенли деп язмады. Болагъан чакъы мен яздым. لأني لست في جمع هذا كلا بجميع الأعضاء. Неге тюгюл эсе, мен гьали шуну жыягъан заманда дей, бары да гючюм, къудратым ёкъ вакътиси дей гьали. Сибирге де гетген, оьзюмню айыргъан ёлдашларымдан. Неге тюгюл эсе, мен баргъан ерлерде алышынывлар кёп дей. Яманлагъа да къошулдукъ дей мунда. Гёремисен, яманлагъа къошулдукъ дей. Яхшылар булан турагъанда гьалинг дагъы да яхшы бола чы дагъы. Яманлагъа къошулсанг, уже гьалинг аста-астаракъ, яманлагъа да къошулдукъ дей. ورتبتها, мен шу китапны жыйдым дей. تسعة أبواب, тогъуз бёлюк этдим. Тогъуз бёлюк этдим дей. Башы да бар, ахыры да бар. Биринчи шу башы дей, тарикъатны аслусун айтма сюемен дей. Нечик гелген зат тарикъат. وبيان سلسلة طريقة أبي بكر رضي الله عنه. Абубакар асгьабадан гелген силсилада нечик гелген, шону да баян этме сюемен дей, бир башлап. Гьалларын англатгъынча, гьар ёлларын, зикруларын. الباب الأول, биринчи бёлюгю, في تقسيم الطريقة إلى سبع طرائق. Тарикъат, етти тарикъат болмакъ. Къайда, неге етти тарикъат? Дёрт мазгьаб бар, билебиз чи. Имам Абу Гьанифа, Малик, Шафии, Гьанбали. Дюр чю. А тарикъатлар етти болмакъны себеби. Энни дагъы ёкъму дагъы? Гьали дёрт мазгьаб болгъан булан дагъы мазгьаб ёкъ эдими дагъы? Мазгьаблар да болгъан чы кёп. Болса да, лап да основной, мекенли, оьзюню изучать этип, оьзюню гьайын этип, яйылма къоймай, китапларын мадрасалар, школалар этип, къурулуп гелгенлери дёрт къалгъан. Къалгъанлары учениклери болмай къалгъан бирлерини, яда бирлерини бир гьайын этмей къойгъан муталимлери тайып къалгъан. О саялы дёрт мазгьаб болгъан. Шу тарикъатланы масъалалары да шулай бола. Кёп тарикъатлар болгъан, нечик арасында бирлери шу артына тюшгенлер, юрютегенлер, мекенли юрюте туруп къалгъанлар бар. Гьали шу мен етти тарикъатны гьакъындан сёйлеме сюемен. Экинчи бёлюк, гьали биринчи бёлюк етти тарикъатны гьакъында. Экинчиси, في بيان الذكر الخفي. Яшыртгъын этилеген зикр. Яшыртгъын дегени ичинден, тавуш чыгъармай. О тарикъат, Накъшубанд тарикъатда аслу зат. Основной зат, гьали тарикъатлар етти бар деди чи. Именно гьали Накъшубанд тарикъат, шу еттисинден бириси Накъшубанд. А шонда зикру кёбюсю гьалда аслусу ичинден этмек. Юрегинден пикру этип, тавушун чыгъармай. الباب الثالث, уьчюнчю бёлюк болажакъ, في بيان الذكر الجهري, къычырып этеген зикруну гьакъында. Гьали биз юрюлеген кёбюсю къычырып юрюле. الذي هو أصل في غير الطريقة النقشبندية. Башгъа тарикъатларда, шо Накъшубандан къайрыларында къычырып этмек аслудур деп айта. Англадынгмы? Аслу дегени основной зат, ол бирисилеринде къычырып этмек. الباب الرابع, дёртюнчюсю, في بيان أحاديث الذكر الواردة. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан гелген, оьзю уьйретген зикрулар бар чы. Гьали устазланы, валилени ёлу, я пайхаммар ёлу юрютсегиз, я пайхаммар ёлу юрютмек, муна гьаны гёремисен? Мунда дёртюнчю бёлюгю шу пайхаммардан гелген зикруланы гьакъындан эсгере тура. Шо болажакъ. Бешинчи бёлюк. في بيان كون أئمة الصوفية. Суфилени уллулары, валилери суфилени. О ондан, мундан алгъан затлар тюгюл. Аллагьны ёлун сайламакъ, лап да асил, таза ёлун тутгъанлар деп. Валилени ёлу шо. Аллагьны ёлу тюгюл буса, пайхаммар ёлу тюгюл буса, о биревге тарыкъ тюгюл, бизге де тарыкъ тюгюл, биревге де тарыкъ тюгюл. الباب السادس, алтынчы бёлюк болажакъ. في ذكر أقوال المشايخ الخارجة عن ألسنتهم الحظرية. Шайыхланы сёзлерини гьакъындан, оьзлеге гьузурлукъ гелген, айтгъан терен сёзлери. Еттинчиси, пайхаммарланы атлары, алайгьимуссалату вассалам, оланы эсгережекбиз. Нече тюрлю пайхаммар бар. Сегизинчиси, في بيان دعاء السلسلة. Гьали устазлар атларын эсгерип, бары атлары бола чы. Шо артындан дуа этмек, шо адамланы да эсгерип, шону баянлыгъы болажакъ. Тогъузунчусу, хатму хаважака. Хатму хаважака къайдан гелген зат, пайхаммар этгенми деп, шолай сёйлегенлер де бола. Шону гьакъындан сёйлегенче англама тарыкъсан. Къайдан гелген, нечик юрютген, шо гьакъда сёйленежек шу китапда да. Ахырынчысы, лап ахырынчысы караматланы гьакъындан. Гёрдюнгмю? Устазлар башгъа сказкалар айта, олай айта, булай айта деп тура. Китапда гёрдюнгмю? Лап ахырынчысы да сёйленежек караматлар. Шу бары да затны сен англагъан заманда, шу бары да затны тюз кюйде юрютген заманда, артда болагъан затлар караматлар. Оьз башына о волшебниклер йимик, ким сюйсе гёрсетип болагъан затлар тюгюл. Бу Аллагьны валилери гёрсетген караматны бир сигьирчи де, бир колдун да, бири де этип болмай. Олар барысы да ири къала, ялла къала бу этеген валилени караматларыны алдында. قدس الله أرواحهم. Аллагьу Таала бары да шулай таза валилени, шайыхланы ругьларын Аллагьу Таала дагъы да тазаласын, оьр этсин, таза болгъан ва олар булан баракатланы алмагъа бизге де, барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бугюн, къардашларыбыз, гелген сыйлы къонагъыбыз бар. Ону да Аллагьу Таала баракатлы этсин шу шайыхланы гьюрматындан, валилени гьюрматындан, бары да сыйлы болгъан пайхаммарланы гьюрматындан. Кёпден берли айтгъан эдик, бугюн, гёресен, оьзю, Аллагь рази болсун, гелди къонакълай. Муну гелегенин мен бугюн унутуп да къалгъанман. Айтылгъан эди гележек деп, иншааллагь. Нечик арив болду. Имам Гъазали. Имам Гъазали бу тарикъат ёлда, валилени ёлунда кёп затны эшитген китаплары да бар. Шо Имам Гъазалини аты къоюлгъан, Имам Гъазали шо къардашыбыз. Аллагь рази болгъур. Янгы Паравулда къади болуп да ишлей. Кёп дарслары да бар. Хош гелдинг. Яхшы гелдинг. Аллагь рази болсун, я Аллагь. Гел гьали, алгъа бизин берейим. Арив булашайыкъ. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Болду, болду, мен айтайым. Сулламул Муридни ойлашгъан эдим. Бу бар, бир ара шуну айтып сёйлесенг деп гьакъда. Муна эрпейлер бар, бегейлер бар, жюнгютейлер бар. Къайсы да бола мунда, къаравулларгъа. Яни, боласан да, сёйле. Носкилени ерлери бар. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Биринчиси, мен бу чакъыргъангъа гёре жавап берип гелгенмен къардашыбызгъа. Ва сиз этген кюйде, иншаллагь, къонакъман. Экинчиси, гьали Янгиторалда имам тюгюлмен мен. Ишлегенмен 3 йыл шолай, гьали тюгюлмен имам. Гьасили, главалар тая тайгъанда. Имамлар шо оьлюп гетгинче шо имам кюйде къалды. Оланы сорагъы болмай. Бир болду буса имам. Гьали мен булай гелип алмагъа сюйген эдим. Чакъыргъангъа гёре гелип алайым шулай деп. Рази болмады. Амма сен олай гелгенге бираз зат айтсанг, зат этсенг деп. Шо саялы бир-эки сёзлер айтайым, иншаллагь. Бу Аллагьу Таала да айта: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Сен эсге сал, эсге салмакъ муъминлеге пайдалыдыр дегенге гёре. Шонда бир-эки сёзлер айтайым, иншаллагь, магъа да, сизге де, иншаллагь, Аллагьу Таала пайдалы этсин, я Аллагь, шо айтагъан сёзлерни. Гьали мен бир сорама да сорагъан эдим, не темадан этейим деп. Ону да магъа булай свободный къойгъан. О саялы мен общий темадан айтып къояйым, иншаллагь. Аллагьу Таалагъа ибадат этмек гьакъда. Аллагьу Таалагъа къуллукъ этмек гьакъында. Гьатта шу китабыбыз бугюн шону гьакъында. Бу тарикъатны, ибадатны гьакъындан башладыкъ, гёресен, ибадатны башындан гелдик де. Алгьамдулиллагь. Гьали ибадатны гьакъындан Аллагьу Таала Къуранда эсгере оьзюню сёзлеринде. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Эй инсанлар, сиз Аллагьу Таалагъа къуллукъ этигиз, сизин яратгъан ёкъ ерден. Сонг сизден алдагъыларын да яратгъан Аллагьу Таала. Сонг шолай Аллагьу Таалагъа къуллукъ этмекни шо ёлун тутсагъыз, шо муттакъилерден боларсыз. Шу китапда этген кюйде, иншаллагь, Аллагьу Тааланы шо сыпатлары муттакъилерден, шону къазанарсыз. Сонг дагъы да башгъа аятында, машгьур аятында, ону кёп керен эшитгенсиз. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبد إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إلى آخر الآية. Аллагьу Таала, Аллагьу Таала токъташдыргъан оьзюгер къуллукъ этмекни. Шо Аллагьу Таала гесген уже ону, ва гесип токъташдыргъан шо оьзюгер къуллукъ этмекни. Ва ата-анагъа да яхшы болмакъны деп, аятны ахырына ерли шолай эсгериле. Сонг дагъы да башгъа аятында айта Аллагьу Таала: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Мен жинлени де, инсанланы да яратмагъанман магъа къуллукъ этмек учун тюгюл эсе. Гьасили, мужмал алгъан заманда Аллагьу Таала бизин яратгъан оьзюгер къуллукъ этмек учун. Шо саялы бизин яшавубуз Аллагьу Таалагъа къуллукъ этмек муна шу болмагъа тарыкъ. Муна шу Аллагьу Таалагъа къуллукъ этмек болмай, башгъа зат учун болса, шо биз оьмюрюбюзню биз зая этеген кюйде, шо кюйде бола. Неге тюгюл эсе Аллагьу Таала эсгерип гетди, дагъы зат учун яратмагъанман, оьзюгер къуллукъ этмек учун, муна шу учун яратгъанман жинлени де, инсанланы да. О саялы Аллагьу Таалагъа къуллукъ этмек деп муна шу ниетибиз болмагъа тарыкъ. Яшавубузну да тизмеге тарыкъ биз Аллагьу Таалагъа къуллукъ этмек деп. Гьали Аллагьу Таалагъа къуллукъ этмек учун озокъда ишлер бары да башлана юрекден. Биринчиси юрекден башлана. Юрек аслусу бары да затланы. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтагъан кюйде, «إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله» إلى آخر الحديث. Гьар ким этген ишлери оьзюню ниетлерине гёре бола. О саялы ниетлер де, алимлер зат этген кюйде, юрекден бола. Шо биз этеген амаллар тергелине бизин ниетлерибизге гёре. Шо не затгъа ниет этген бусакъ, шо этген амалыбыз шо бола. Биринчиси, бириси де нечик ихласлыгъыбыз, Аллагь учун хас этген бусакъ шо амалны, шогъар гёре савабы да арта. О саялы юрек биринчи ерде. Шолай болгъанда, юрек аврувлар да бар, зарал этеген бизге. Шо ниетлерибизни тюз болма къоймайгъан. Неге тюгюл эсе, ниет оьсмеге тарыкъ юрекде. Юрекде ону чачылагъан ери. Шо юрекден оьсмеге башлай. Шо юрек саламат буса, къалгъан чархларыбыз да саламат бола. Пайхаммар айтагъан кюйде, саллаллагьу алайгьи ва саллам, къаркъарада бир гесек эт бардыр, оьзю саламат буса, сав къаркъара саламат бола. Амма шо авруй буса, сав къаркъара аврума башлай. Шолай инсанны юреги таза болмакъ учун шо юрек аврувлардан тазаланмагъа тарыкъ. Муна шолай аврувлардандыр оьктемлик, масала, гёземелик яда ужбулукъ, услукъну сюймек, оьрлюкню сюймек, къызгъанчлыкъ дегенлей, ва гюлчюлюк. Муна шулай аврувлар инсангъа, гьар кимге гелеген затлар булар. Бу гьавада бу аврувлар яйылагъанда йимик, бактериялар яйылагъанда йимик, шолай гьар кимге къабуна булар. Тек адамны иммунитети шо аврувну гелме къоймайгъанда йимик, шо иммунитетибизни гьайын этип, шону зат этсек, шо аврувлардан, иншаллагь, саламат болмагъа имканлыкъ бар бизге. Аллагьу Таала саламат этсин, я Аллагь, юреклерибизни. Аллагьу Таала да айта Къуранда: «أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم». О гюн, къыямат гюн, гьеч бир зат да пайда бермежек. Не мал болсун, не яшлар болсун бизден къалагъан. Шо саламат юрек, муна шону заманы къыямат гюн, шо пайда береген заман. О саялы гьали бугюн ибадат этмек учун биз юреклерибизге къарамагъа тарыкъбыз. Шо юрек аврувлар бармы бизде, яда ёкъму, нечикдир? Муна шо юрегибизни гьайын этип, Аллагьу Таалагъа къуллукъ этебиз деп шо кюйде яшавубузну тизме башласакъ, иншаллагь, шо Аллагьу Таала айтагъан аятгъа гёре биз Аллагьу Таалагъа къуллукъ этмекни гьасил этебиз. Сонг тил. Юрекден сонг гелеген тилни ишлери, амаллары. Сонг къаркъараны амаллары. Гьар не амал болса да, юрекни амаллары болсун, яда тилни амаллары болсун, яда къаркъараны амаллары болсун, бары да шолар шо Аллагьу Таала бизге йиберген динге къыйышмагъа тарыкъ. Шо ибадат болмакъ учун. Шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гелтирген ёл, она шо ёл Аллагьу Таалагъа ибадат этеген ёл. Башгъа ёллар адашмакълыкъдыр. Гьали биз Аллагьу Таалагъа къуллукъ этебиз деп шу ёлну къоюп, башгъа ёллагъа бакъсакъ, муна шо адашабыз. Гьали Мугьаммад Мугьсин де айтып гетди, бу китап, масала, Пайхаммардан гелмеген буса, о бизге тарыкъ тюгюл, биревге де тарыкъ тюгюл. Гьали о ибадат болмай. Аллагьу Таалагъа къуллукъ этмек болмай. О саялы о къыйышмагъа тарыкъ Аллагьу Таала бизге йиберген затгъа. Биз Аллагьу Тааланы айтгъанын этмеге тарыкъбыз. Аллагьу Тааланы разилигин алмагъа тарыкъбыз. Шо разилигин алма, муна шо ибадат булан зат эте. Гьали гелейик бу тилни ишлерине. Тилни сакъламакъ учун шо эсгерип гетген юрек саламат болмагъа тарыкъ. Бу тилде юрекдеги затны сёйлейген зат. Юрек саламат болмай туруп, тилни саламат этмеге къыйын. Шону йимик къаркъараны да саламат этмеге къыйын. Гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтып гетген гьадисге гёре, юрек саламат буса, къалгъан зат бары да саламат болмагъа башлай. Инсан оьзюню тилин сакълама башласа, шо юрегин де саламат этме башлай. Тилин токътатса. Гьали Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت». Ким Аллагьу Таалагъа инана буса, къыямат гюнге инана буса деп, гьали инанмакъ юрекден бола. Иман юрекден бола. Шо инана буса, шо юреги саламат буса, шо яхшы затны сёйлесин дей. Яда яхшы затны сёйлер шо дей. Яда тилин токътатар дей, алдын алып. Шолай гьар бир амалланы айтагъан заманда Аллагьу Таала, ким Аллагьу Таалагъа инана буса, къыямат гюнге инана буса, хоншусуна яхшы болсун деп, гьар бир амалланы шо иман булан байлагъан Аллагьу Таала. Сонг дагъы да бизге билме тарыкъ зат, бу иман арта ва кемийген зат. О саялы гьайын этип турмаса шону, инсан бош болур. Иманны артдырагъан затлар, шо юрек аврувну, шоланы кёмек этеген затлар. Шо да бир ёл, бир ёлну тутмагъа тарыкъ. Шогъар, масала, тарикъат деген затны ушатмай буса, бир башгъа ат къоюп къойса да ярай, башгъа тюрлю, о атдан башгъа зат бармы? Гьасил бола буса шо. Тарикъат болмасын, башгъа зат болсун. Тек бир зат болмагъа тарыкъ. Гьали алда гелгенде де эсгерген эдим шайтанны. Шайтанны инсангъа зарал этмеклиги, шо ибадатдан чыгъармагъа, болгъан чакъы зарал этмеге ишлейген зат шайтан. О саялы ибадат этмек учун биз шайтангъа къаршы чыкъмагъа тарыкъбыз. Нафсибизге къаршы чыкъмагъа тарыкъбыз. Нафсибиз сюйген затны этип турсакъ, биз ибадат этип болмайбыз Аллагьгъа. Биз бизин нафслерибизге ибадат этме башлайбыз олай болгъан заманда. Яда шайтанны ёлуна тюшюп, шайтан айтагъан затны этсек, биз шайтангъа къуллукъ этме башлайбыз. Шо саялы шолар булан къаршы чыкъмагъа тарыкъ. Гьали Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шайтанны масалы. Инсанлагъа бакъгъан якъда масал гелтирип айта, о къойлагъа бору нечикдир? Боруну масалы нечикдир къойлагъа бакъгъан якъда? Гьали къойлар сирювден айрылса, бир нече къой, яда бир къой айрылып сирювден къалса, шо боругъа къыйынмы шо малны параламагъа, шону тутуп ашамагъа? Бир де къыйын тюгюл чю. Шону масалында дей бору инсангъа, инсан жамаатындан айрылып, оьзю янгыз къалып зат этсе, шайтангъа рагьат бола шону енгмеге. Сонг о адамгъа къыйын бола нафсын да енгмеге. Шо саялы кёп ерлерде рагьат болсун учун бирче жыйылса адамлар, рагьат бола ишни гьасил этмеге. Гьали мунда ихласлыкъ да бар, гёземелик тайсын учун да. Масала, айта бола, я биз жыйылып этсек, булай халкъ гёре, гёрмей этилген зат артыкъ деп. Олар да гёрмей этилген зат да артыкъ, гёреген кюйде этсе де артыкъ, о юрегинде Аллагь учун этсе. Тек башламакъ учун шайтанны енгмеге, башламагъа тарыкъ бирче жыйылып этмеге. Масала, мен эртен намазгъа бармагъа енгип болмайман нафсим. Сёйлешдим мени къардашым булан. Давай, экибиз де бирче зат этейик гьали. Шонда магъа рагьат бола, шолай этсем. Сонг дагъы да бирев къошулду, дагъы да рагьат бола. Шолай жамаат къошулгъан сайын яхшы ишге, о артыкъ бола. Эртен намаз боюнча кёп суал бар. Бисмиллагь. Амма къалып шу йыгъылагъан болгъанда. Гьали аттым къайда дегенде, къой. Тынглап тура бар, Аллагь рази болсун. Гьали «Вал-аср» деген сура Аллагьу Таала тюшюрген. Ону гьакъында имам Шафии рагьимагьуллагь айтгъан: дагъы зат тюшмеген буса Къурандан, муна шу сура таманлыкъ этеди инсангъа тюз ёлгъа тюшмеге деп. Онда Аллагьу Таала айта: «والعصر إن الإنسان لفي خسر». Инсан янгыз لفي خسر, къутурлукъда. «إلا الذين آمنوا» деп жамаат булан айта дагъы. «وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر» деп шартларын да этген. Ай, мундан биз англайгъан зат недир? Инсанны гьалы деген зат бола. Инсанны гьалы алышына. Инсанны оьзюню бир даражалары бар, гьалыны макъамлары бар. Гьали шо бир макъамда магъа бир кёмекчи тарыкъ. Гьали ибадат этмек учун бир кёмекчи болмаса, магъа къыйын шону енгмеге, зат этмеге. Шо саялы шо кёмек этеген затлар, мени гьалымны тюзлемеге не затлардыр? Биринчиси, шолай жамаат болмакъ. Бу кёмек этеген затлардан, ибадат этмеге болушлукъ этеген, ианат этеген затлардан жамаат болмакъ. Экинчиси, инсанны оьзюню де сюймеклиги болмакъ. Шо затны сюймеклиги инсанда болмакъ. Инсан оьзю сюймей буса шону этмеге, ону гьеч адам зат этип болмай, тюз ёлгъа салып болмай. Даже бу биринчиси деп зат этсек де ярай. Неге? Неге тюгюл эсе, мурид болмакъ учун, мурид не затдыр? Ирада, сюймек. О инсан оьзю сюймей буса, о мурид болуп болмай. О оьзюнде сюймек, ирадасы болмагъа тарыкъ о адамны оьзюню гьалын алышдырмагъа. Валлагь, мен болгъан чакъы гьалымны арив этейим гьали, ибадатымны яхшы этейим гьали, тамам этейим гьали, гьайын этейим мени гьалымны деп, оьзюню шо къасты болмагъа тарыкъ. Шу биринчиси. Бу экинчиси, шо ёлдашлар да, эки яна шо жамаат. Уьчюнчюсю, устаз. Устаз болса, кёп рагьат бола. Алгъа гетген, макъамы алгъа гетген о устазны билими де бар, опыту да бар дегенлей. Гьали бугъар масал гелтирмек учун алайыкъ, мен машинни токларын, электрикни уьйренмеге сюемен. Магъа кёп рагьат тюгюлмю, магъа билеген адам, заты да бар, о машинлер онгарагъан цехи де бар, ону электрикlerini этип турагъан адамгъа барып, билеген, айтылгъан устагъа барып, оланы къырыйына ишге тюшсем, онгайлы чы магъа. Тез уьйренесен. Тез уьйренемен, хаталарым болмай, любой сорап боламан огъар. О магъа булай эт дей, олай эт дей, уьйрете, кёп рагьат бола. О саялы устаз болса, кёп рагьат бола. Сонг бу халкъ, турагъан ерингдеги халкъ да, бу да онда роль ойнай. Неге тюгюл эсе, эсигизде буса, 99 адамны оьлтюрген адамны хабары Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгерген Бану Исраилда. 99 адамны оьлтюрген адам, о гьёкюнюп этген ишине тюзелме сюеген заманда ону йиберген бир ибадатчыгъа, булай къуллукъ этип турагъан, зат этип турагъан, илмусу ёкъ. Огъар барып айтгъанда, о этгени, ону да оьлтюрген о, инкар этгенде оьзюню. Сонг бир алимге созагъан заманда о айтгъан: «Сен турагъан ерингдеги адамлар яман адамлар, сен палан юртгъа гёч, ондагъы адамлар къолай», — деп. Ай, турагъан ерингдеги адамлар. Булар да гьалына зат этеген затлар. Шолай инсан гьалын алышдырмакъ учун шолай жамаатда зат этмеге тарыкъ. Яхшы адамланы янында, шонда яхшы жамаат болагъан кюйюнде. Сонг дагъы да инсанны гьалын алышдырагъан затлар, муна шулай адамлар жыйылып, иманны, исламны эсгерип, охумакъ, зат этмек. Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, сиз женнет бавлагъа гёрген заманда гирип, онда тойгъунча ашап, шонда лап ялап, шолай чыгъыгъыз дей. Булар да шулай мажлислер, Аллагьу Тааланы эсгереген илму мажлислер. Муна шулай мажлислерге байланмакъ. Муна шунда гелип биз тынглагъан заманда бизин гьалыбыз алышына. Сонг макъамыбыз да арта бираз. Сонг байланып юрюген сайын, болгъан сайын артып, шолай артмагъа башлай. Гьали бугъар да тамаша хабар, бу Гьанзаланы хабары. Эшитгенсиздир ону да, дагъы да эсигизге салайым. Нафакъа Гьанзала деп бара болгъан. Мени бир мунафикълигим бар, мунафикълигим бар деп, бу къыйналып, о гьадисде эсгерилгенде йылай туруп бара болгъан дей бу. Ону Абубакр радияллагьу ангьу гёрген заман, не этесен деген, олар шулай нифакълыгъым бар мени, пайхаммарны ягъына бараман деп зат этген. Нифакъ — лицемерие. Къумукъча эки бетли. Эки бетли. Мусулман тюгюл. Мусулман тюгюлмен деп къоркъа болгъан. Нифакъны маънасы. А нечик мунафикълигинг бар деген, о айтгъан, пайхаммарны ягъына, саллаллагьу алайгьи ва салламны ягъына олтургъан заманда, пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, женнетни, жагьаннамны гьакъында хабарлайгъан заманда шу гёзюбюз булан гёрегенде йимик болуп, гьалыбыз бир башгъа гьалыбыз болгъан. Баягъы чыгъып уьйге баргъан заманда, адамлагъа къошулгъан заманда гьалым алышынып къала, мени бир башгъа тюрлю гьалым бар. Онда бир гьалым бар, мунда бир гьалым бар. Онда бир башгъа тюрлю адам бар, мунда бир башгъа тюрлю адам бар мени. Ай, бир кюйде тюгюлмен деген маънада. Ма мен де шолайман деп, Абубакр радияллагьу ангьу, о эгер пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, сорагъан заманда пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, сиз олай тюгюл эдигиз буса, гьалыгъыз алышынмай эди буса сизин, сизин малайиклер зат этер эди, сизин къолларыгъызны алар эди. Ай, олай даражадагъы затлар болар эдигиз сиз. Инсан, Аллагьу Таала шолай яратгъан, гьалы алышына, макъамы алышына. О саялы саатан, саатан деген пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шолай мажлислеге де барыгъыз, о ишлеригизни де этигиз, буланы да этигиз, юрютюгюз. Тек нечик гьайын этемисегиз дюньяны, ону да гьайын этмеге тарыкъ. Дюньягъа берилип къоймагъа ярамай. Дюньяны гьайын этеген кюйде ахыратыбызны да гьайын этмеге тарыкъ. Бал башлап ахыратыбызны гьайын этип, дюньябыз да огъар кёмекчи кюйде, шо кюйде болмагъа тарыкъ. Дюньябыз да ахыратыбызгъа пайда болагъан кюйде. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала айта пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, Къуранда, о мусулманлагъа айтылагъан зат да о. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. Сен сакълан, ари тур о адамдан, оьзю дюньягъа багъып, дюньягъа гиришип, дагъы затны билмейген. Шо илмусу бар, заты бар, агьамиятлыгъы дюньягъа бакъгъан адамдан сакъ болугъуз, ари болугъуз. Неге тюгюл эсе, о адам ибадатны да унутгъан, о адам бар затны да унутгъан. Дюньягъа бакъгъан адам, о шо дюньяны маслагьатындан гьарамгъа да гирише, ярамайгъан затны да эте. Бары да ярамайгъан затлар, гьали гьарам затлар, бары яманлыкъ. Кёбюсю шо дюньяны сюймекликден. Шо дюньяны сюймекликден башлана юрек аврувлар. Гюлчюлюк болсун, бириси зат болсун. Муна шулай аврувлар гелип, дюньяны бакъгъан адамгъа кёп зарал эте ибадат этмек. О саялы инсан билмеге тарыкъ оьзю не учун яралгъанын. О дюнья учун тюгюл Аллагьу Таала бизин яратгъан. Аллагьу Таала бизин ахырат учун яратгъан. О саялы Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, дюньяда бу къонакъ йимик туругъуз дей. Гелип гетеген, заманлыкъгъа гелген адам йимик. Гертиден де заманлыкъгъа да гелгенбиз чи. Муна дюньяны жыйгъанлар да бири де алып гетеген де ёкъ бу дюньяны. О саялы ибадат этмек аслусу, инсанны яратмакъ. Муна шу гьалларда, шу затларда инсангъа кёмек этеген затлар. Болгъан чакъы шу затланы юрютмеге къаст этмеге тарыкъ. Гьар ким оьзюню гьайын этип башлап. Гьар ким оьзюню гьайын этмесе, башгъа бир адам, башгъа бирев огъар кёмек этип де, ону орнуна башгъа этип де болмай. Иншааллагь, шу мажлислерибизде биз жыйылмакъ, шулай бир макъамыбызны бизин артдырмакъ, иманыбызны артдырмакъ болсун, я Аллагь. Шунда гелмеклигибиз де бизин ахыратыбызгъа пайдалы болсун. Ахыратда макъамларыбызны артдыргъан кюйде, шу жыйылмакълыгъыбыз Аллагьу Тааланы разилигин алмакъ болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин булан оьктем болагъан шолай мажлис болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин де, барыбызны да, бары да бусурманланы да тюз ёлгъа салсын, я Аллагь. Ва бары да бусурманланы да бир этсин. Бизин бёлюнюп, пиркъа-пиркъа болуп, шайтанны сюеген кюйде, шайтан сюеген кюйде шу амаллар этегенлерден этип къоймасын Аллагьу Таала. Аллагьу Таала бизин оьзю учун къардашлар этсин, я Аллагь. Оьзю учун Аллагьу Тааланы сюеген кюйде шолай къардашлар этсин, я Аллагь. Юреклерибизни де, иманларыбызны да артдырсын. Этеген ибадатларыбызны да Аллагьу Таала къабул этсин. Дагъы да оьзю сюеген кюйде, оьзюне лайыкълы кюйде ибадат этмеге магъа да, сизге де Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. Аллагь рази болсун. Баракаллагь. Бугюн как раз бу китапны башлайгъангъа гёре лап тарыкълы сёзлер эди бизге. Иншааллагь, Аллагьу Таала бу сёзлени англап, буланы баракатын алмагъа Аллагь насип этсин. Шу, Имам Гъазали, билесен бу китапны. Шу гьакъда биз юрегибизге тюшген, гьали шуну бир охуп чыгъайыкъ деп. Нечик гёресен? Бу китапны гьакъында бармы бир айтмагъа? Шуланы ким язгъанын билесен, билесен. Шу китапны охумакъда не маъна бар? Охусакъ нечик яхшыдыр, охумаса не болар? Ибадатны гелиши бар. Аслу, гьа, шу китапланы охумагъанлар да, охугъанланы да башгъалыгъы. Охумай къойса не болар? Охуса не болар? Охуса, ону барыбыз да билебиз дагъы. Бир илим, илму не затдыр, билим не затдыр, билимсизлик не затдыр. Бу илму нур дагъы. Аллагьу Таала ачагъан бир нур. Бир якъдан, и ондан къайры да Аллагьу Таала оьзю сюеген адамланы юреклерине береген затдыр о. Гьали бу айтылгъан зат, бу янгурну йимик бир тёгюлеген зат. Илму деп айтагъан зат. Ону, илмуну алмакъда о ер нечик къабул эте, ерлери, топуракълары тюрлю-тюрлю болгъан йимик, адамлар да тюрлю-тюрлю бола. Ону да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгере оьзюню гьадисинде. Гьали шу да илму. Илмулар бары да Аллагьу Тааланы ягъындан гелеген затлар. Бир якъдан. Бириси якъдан илму бу борч затдыр. Илму борч. Борч тек эки бёлюне. Булай гьар ким билмеге тарыкъ илму, айни. Сонг кафаи, бу бирлери билсе, таманлыкъ эте, бирисилерине кёмек этип болагъан кюйде, этип болагъан кюйде. Нечик болса да илму борч затдыр. Бир якъдан. Бириси якъдан илму нечик зат экенин англамакъ учун, къайтарып шу гьадисни айтмагъа тарыкъбыз, Аллагьу Таала нечик агьамият бере шу илму охумагъа жыйылгъан адамланы гьакъында. Яни билесиз чи о гьадисни, зат этгенсиз. О, онда булай бир башгъа иши болуп гелген адамгъа шогъар, шондан Аллагьу Таала гечинген дей. Шо илмуну заты саялы, берекети саялы. Хасокъда бу ибадатны илмусу, бу юрек булан байлангъан, бу аслу затлар дагъы, аслу зат чечеген. О саялы бу биринчи ерде болмагъа тарыкълы илмулар. Инсан не илмуну билсе де, шу илмуну билмесе ярамай. Гьали янгы айтып гетдим, дагъы да керен бир повторить болуп къала. Аллагьу Таала дагъы зат учун яратмагъан, ибадат учун яратгъан бизни. Биз доктор болсакъ да, не болсакъ да, бизге шундан къутулмакълыкъ ёкъ. Шуну къоюп, бир башгъа затны этмеклик ёкъ. Муна шу аслусу, кюлчюсю, илмуланы кюлчюсю. Ондан да илму, бу пайда берген зат инсангъа. Иншаллагь, Аллагьу Таала пайдасын тийдирсин, я Аллагь. Бу китапны язгъанланы да берекетин тийдирсин бизге, барыбызгъа да, я Аллагь. Ва барыбызны да къыямат гюн буланы да язгъанланы да, бу китапны язгъанланы да, сонг валилени де, устазланы да, асгьабаланы да, пайхаммарланы да, барыбызны да, бизин де шолар булан бирче болмагъа Аллагьу Таала насип этсин, я Рабби. Бугюн бизин къонагъыбыз болду шейх имам Гъазали, Янгы Къаравулда дарс да берип турагъан, алдын имам да болуп ишлеген. Иншаллагь, имамлагъа ёлдаш болуп, даим шу дарслар охутмакъда. Аллагьу Таала бугъар да, бизге де, сизге де Аллагь тавфикъ берсин. Дин ислам ёлуна, дин исламны байрагъын гётерген гьалда, ла илагьа иллаллагь деген калиманы тюбюнде яшама да яшап, шу калима булан дюньядан гетмеге барыбызгъа да Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Альгьамдулиллагьи раббил